Herkese merhaba. Bugün pamuklu makrame ipinden supla yapıyoruz. Modellerimiz bu şekilde. Yapmamız gereken şey sadece ikili trabzanlar ve zincirler. Hepsi bundan ibaret. Burada iki farklı model gösterdim. Bugün bu pembe olanla çalışacağız. Ama içerisinde bu yapmış olduğum küçük boy suplanın da tabii ki de tarifini sizlere verdim. Hemen ipimden bahsetmek istiyorum. Pamuklu makrame ipi bu şekilde. Dokusu biraz daha diğer iplere göre bakın kalın ve pamuklu olduğu için de supla, runner gibi malzemelerde genellikle bu ipi, bu dokuyu kullanıyorlar. Aynı zamanda da hemen gösterelim. 4,5 numara bir tığ kullandım. Elinize uygun, dilerseniz 5 numara ya da 4 numara da kullanabilirsiniz. Benim elim hafif orta gevşeklikte olduğu için ne çok sıkı ne de çok gevşek olarak ördüm. Bu modellerde genellikle çok fazla sıkı tercih edilmiyor. Elinizi biraz daha rahat bırakmanız gerekiyor. Hemen ölçülerini verecek olursam videonun içerisinde zaten yeteri kadar ölçüyü verdim. Fakat videonun başında da vermekte fayda var. Eğer böyle bir boy yapacaksanız bakın şöyle 27 santim yapmıştım bunu. Altı tek bir çife kadar bunu büyütmüştük. Bu normal servis tabağı ya da pasta tabağı da aslında olabilir ya da bir kahve sunumu için de gayet ideal. Fakat bugün ben birazcık büyük çalıştım. Büyük çalışmamdaki sebep de ahşap bir masanın tam ortasına koymak istediğim için balkonda yerini alacak. Onun da hemen uçtan uca ölçüsünü verecek olursam o da tam 33 santime tekabül ediyor. Yapımı çok kolay. Eğer hazırsanız, modeli de beğendiyseniz yapımına geçelim. Geçmeden önce de bu gibi videoların daha fazla gelmesini isterseniz sayfama abone olmayı, bu videoyu da baştan beğenmeyi unutmayın. O zaman hazırsak hadi hemen başlayalım. Hemen ilk olarak ilmek atmayla başlıyorum. Sihirli halka içerisine 12 tane ikili trabzan yapacağız. Örgümüz tamamen ikili trabzanlardan oluşuyor. İkili trabzan üzerine bir tane ip dolayacağız. Daha sonrasında önce ikisini daha sonra ikisini birlikte çekeceğiz. Şimdi sihirli halkamı yaptım. 2 tane zincirimi çektim. Üzerine ipimi alıyorum. Dolamış olduğum ipin içerisinden girdim ve 2 de çıktım. Üzerine ipimi aldım. Önce ikisini sonra ikisini çektim. Üzerine ipimi aldım. Önce ikisini sonra ikisini bu şekilde çekiyorum. Ve şu anda 4 tane ikili trabzanım oldu ve bunu 12'ye tamamlıyoruz. 12. trabzanımızı yapmadan önce bakın ortası bu şekilde açık. İpimin ucu burada. Şimdi bunu kapattım. Arayı kapattıktan sonra son trabzanımı da hemen içerisine yapıyorum ve 12'ye burayı tamamlıyorum. Şimdi tekrardan bu zincir tepelerimizi sayıyoruz. Burasının 12 tane olması gerekiyor şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakın kapatınca da 11 olmuş oldu. Çok pardon. Ve 12 tane trabzanımı bu şekilde yaptım. İlk zincir tepesinin içerisine tığımı geçiriyorum. Tığımda 2 tane ip olmuş oldu. Üzerine ip almıyorum. Tığımın başındaki ipi bu şekilde ilmek kaydırarak burayı kapattım. Şimdi şu arka kısmındaki kalan ipimizi daha sonra işimiz bittiğinde de zaten detaylı olarak kendimiz biraz güç harcamamız gerekiyor. Pamuklu makrame olduğu için birazcık böyle ipin dokusu zaten sert. O yüzden şu arayı olabildiğince kapatmaya çalışacağız ve bu ipimizi gizleyeceğiz. Şimdi tekrardan üzerine 2 tane zincir çekiyorum. Üzerine ipimi aldım. Direkt bakın hemen ilk başına dibindeki tepe noktasına ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada bütün 12 tane tepemizin içerisine ikili trabzanlar yapacağız. 2 tane ilmek sayımız 24'e ulaşmış olacak. Şimdi ilk tepenin içerisine bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı yere tekrardan bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın aslında bunlar bizim arttırmalarımız. İkinci sıradayız ve buraya arttırma yapıyoruz. Bu oluşturduğumuz çift olan V şeklinde olan ikili trabzanlarımız bizim hep arttırmamız olacak. Yani diğer sıralarda bu çift batımları hep zaten yol izlemiş olacağız. Tekrardan üzerine ipimi alıyorum ve bütün sıra boyunca bütün ilmeklerime ikişerli olarak trabzan yapıyorum.
Evet, geldik sıramızın sonuna. Bütün sıramızı bakın bu şekilde çift olarak ikili trabzanlar yaptık ve tam bu boşluğumuz kaldı. Üzerine ipimi alıyorum. Bu boşlukta tam dibine tekrardan bir tane daha ikili trabzan yapıyorum ve bu arayı kapatacağız. İlk zincir tepemizde bakın iki tane zincirle yukarıya çıkmıştık ya, hemen şu tepenin içerisinden tığımı geçiriyorum, ilmek çıkardım ve ilmeğimi bu şekilde kaydırdım. İki tane tekrardan zincirimi çektim. Şimdi hemen gene dip noktasındaki yere ikili trabzan yapıyorum. Üzerine ipimi aldım. Bakın bir önceki sırada bütün sıraları çift batmıştık. Şimdi bu çift battıklarımızın yanındaki yere geçerken arada şu şekilde boşluklar var. Bakın iki tane arttırma, bir boşluk, iki tane arttırma. Yani biz bir tek bir çift yapacağız. V'lerin içine gelen yerlere çift, tekli ara yerlere gelen yerlere tek yapacağız. Şimdi tek yaptım. Bakın bir alt sıradaki çift arttırma yerimizin içerisine tekrardan iki tane trabzan yapıyorum. Aynı noktaya. Üzerine ipimi aldım. Şimdi tek yapıyorum. Çünkü 2 V'nin arasındaki birleşme yeri. Umarım gayet net gözüküyordur. Tekrardan buraya bir ikili trabzan yaptım. Şimdi üzerine ipimi aldım. Tam arttırma noktasındayım. Bunun içerisine ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. Tekrar üzerine ipimi aldım. Şimdi tek. Bu sırayı bir tek bir çift olarak arttırma noktalarının içerisine çift batarak ikili trabzanlarımızı devam ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde bir üst sıraya çıkmayı tekrardan göstereceğim. Son iki tane yerimiz kaldı. Üzerine ipimi alıyorum. Bakın şimdi çift yapmıştım. Şimdi son ilmeğimiz tek. Buraya tek yapıyorum. Üzerine ipimi aldım. Bakın tam şu dip noktasına batmıyorum da tığımla şu iki trabzanın arasına batıyorum. Biraz ilmeğimi uzatıp buraya ikili trabzan yapacağım ve bu bizim aslında sıra başlarımızın nasıl bakın belli olmadan bir çizgi olmadan bir üst sıraya çıktığımızı daha muntazam hale getirmiş oluyor. İlmeğimi tepeye battım ve ilmek kaydırmayla sıramı kapattım. Tekrardan iki tane zincir çektim. Bakın şimdi bu şekilde gözükmüş oldu. Üzerine ipimi alıyorum. Gene aynı hemen dip noktasına batıp buraya ikili trabzan yapıyorum. Önceki sırada arttırma noktamız tam burasıydı. Şimdi bu tepeye kadar tek yapacağız. Yani iki tek bir çift. Bu sırada iki tane tek bir tane çift örüyoruz. Bakın arttırma yerine geldim. Buraya iki tane trabzandan arttırma yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde yapıyoruz. Biz 5 tek bir çift olarak da büyütebilirsiniz. Bu bizim şu anda 4. sıramız. 2 tek bir çift yapıyoruz. Ben birazcık daha büyük olsun istediğim için o yüzden sıramızı bu şekilde dönüyoruz. Bahsettiğim şekilde bir tek bir çift, iki tek bir çift olarak bu şekilde suplamızı bayağı bir ilerlettik. Şimdi size başka bir model göstermek istiyorum. Bakın burada da başka bir modelimiz var. Farklı bir renkte. Hemen onu da göstermek istiyorum. Modelimizin kenarını bu şekilde yapacağız. Şimdi buraya da bu şekli uyarlamış olacağız. Onu da hemen göstereceğim. Bu suplamızın hemen ölçüsünü verecek olursam eğer. Çünkü tam şu arttırma 2 noktası 6 tek bir arttırma. Yani 6 tek bir çift olarak ilerlemişti. En baştan diğer başa kadar ölçtüğümüzde de 28 santim olarak suplamızın ölçüsü var. Burada ipimi birazcık daha fazla kaldığını elimde fark ettim. O yüzden bunu da 7 tek bir çift olarak hazırladım. Bitmiş hali olarak 28 santim oldu. 28 santim olarak hazırladım. Bu da 7 tek bir çift olarak ilerlemiş oldu. Şimdi dilerseniz ipiniz daha varsa devamı eğer daha da büyütebilirsiniz. Masanın ortasına sadece bir tane de koyabilirsiniz. Ama hayır ben misafirlerime tabağın altına koyacağım derseniz 28 santim bu şekilde de ideal oluyor. Çünkü bir pasta tabağı, servis tabağı da büyük olduğu için bitmiş hali yani 6 tek bir çift olarak da yapabilirsiniz. 7 tek bir çift olarak da yapabilirsiniz. Bunda kafa karışıklığına mal vermeyelim. Şimdi tekrardan gösteriyorum yapımını. 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Bakın 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncüye battım. İlmeğimi kaydırıyorum.
Tığımı içinden geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncü trabzanımın tepesine bu şekilde batıyorum. Tığımda parmağımdan gelen ipimi de bu şekilde geçiriyorum. Bütün sırayı bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Hemen hızlıca yapalım. Sıra sonuna kadar 5 zincir yaptık. 3 tane trabzan atladık. 4. trabzanımızın tepesine batarak bu şekilde tepecikler oluşturmuş olduk. Bakın aslında. Ve gayet de büyük oldu. Dediğim gibi eğer biraz daha minimal küçük çalışmak isterseniz 6 tek bir çifte kadar çoğaltabilirsiniz. Ben birazcık daha büyük yaptım. Çünkü masanın üzerine bir tane olarak gelecek. O yüzden 7 tek bir çift olarak büyüttüm. Burada tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey olarak ilerlemiş oluyor. Şimdi sırası başımı da bakın hemen gösteriyorum tekrardan. Son 5 tane zincirimi çekmiştim. İlk yaptığım filenin, tepeciğin hemen dibine batıyorum. İlmeğimi burada bu şekilde üzerine ip almadan kaydırdım. Üzerine ipimi alıyorum. Şimdi burada bütün tepelerin içerisine 6 tane yalancı sık iğne yapacağız. İlkini yaptım bakın. Üzerine ipimi alıyorum. İçinden geçirdim. Tığımda 3 tane ilmeğim olmuş oldu. Üçünü birlikte çekiyorum. Bu şekilde 6 tane buraya yalancı trabzan yapıyorum. 3 4 5 ve 6. Bu şekilde olmuş oldu. Şimdi hemen yanına geçerken bir tane sık iğne. Üzerine ipimi aldım. Şimdi 5 tane yalancı trabzan yapıyorum. Gene üzerine ipimi aldım. İkinci, bu üçüncü. İçindeki dolgular 6 tane olacak. Ama ilk başladığımız sık iğne olmuş olacak. 3, bakın 4, 5 ve 6. yalancı trabzanımız, yalancı sık iğnemizi yaptık. Karşı filenin içerisine geçerken bir tane sık iğne. Çünkü burada şu şekilde tepecikler oluşmasını sağlıyoruz. Bu şekilde özgün bir şekilde gayet sıra sonuna kadar devam edeceğiz. 2 3 sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz ve geliyoruz. Sonuna kadar bu şekilde yaptık. Önce bir tane sık iğne, sonra 5 tane çakma sık iğne ile hemen karşı tarafa geçerek sıramızın etrafını tamamladık. Şimdi hemen artık işlemimiz bitti. Bu sırada ilk başladığımız yerin hemen dibine batıyorum ve burada ilmek kaydırıyorum. Bir tane sıkılamak için de zincirimi şu şekilde çektim. Daha sonrasında bu ipi tabii ki de arkasına gizleyeceğiz. Hemen önce bir yumağımızdan kurtulalım. Suplamız bu kadar kolaydı ve eğlenceliydi. Dilerseniz 2 saatte hemen böyle bir suplayı yapabilirsiniz. Çok kolay oldu. Bitmiş halinin de ölçülerini verecek olursam hemen bakın şu tam köşesinden diğer köşeye 32 santim olmuş oldu. Daha öncesinde de gene artan bir renkle hazırladığım normal boyutlarda bir suplam var. Bu da normal servis tabağının altına, pasta tabağının altına da olur ama ben bunu masanın üzerine, balkon masasının üzerine koyacağım diye birazcık büyük yaptım. Tercih size kalmış. Dediğim gibi 6 tek bir çife kadar yapabilirsiniz. Bu da tam tamına şöyle tuttuğumuzda 26 santime tekabül ediyor. 26 santim ya da 32 santim nasıl isterseniz bu şekilde suplalar yapabilirsiniz. Hepimizin ellerine emeğine sağlık. Bu gibi videoların daha fazla gelmesini dilerseniz eğer sayfama abone olmayı, bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki projemiz ne olsun? Aşağı yorumlara da yazarsanız çok mutlu olurum. Teşekkürler.